Kakasi Student Union KSU kala rakhi gajingda ba South Nam jong kaseng nadu ba kala seng ya ka hakasnam khanai spa ani bupra da gajing lumlang halashu mer shillong ha gajing akran bat u president ka KSU ba Lambok Starwell marngar ulapan kenma eki para dekhot halo gijing ki ba kum kaseng kilai kendo ha kini ki South Nam jong gajing ya lenti ula kedoru halo gajing bat gajing sya penbon na ka sarkar jela bat ka sarkar pedeng ki bela persang ban khanglat ya gajing kiu jong kaseng ha kini ki khanyat singi Uba marngar ulapan kenmawi gijing kiba kilai kendo haus nam 8,000 nyo bat 8,000 kendai ha kabakaseng kalayeng ban persya halor gijing ti uranium kabalawan ra gijing mai dekhot jong kaseng wadlah pedeng gijing ma kaseng kanyang scam halor kinongrim gijing shenya ha gijing alam kajong ublei ubana jong nagabenta uwei pa uwei dekhot banyale nagabenta kari bat kajat benrio Uba marnga ulaban juru bahaki sapunyo snam jong gajing lenti jong kaseng kamdei tang banyo jing ithu hendrai halor ki kam bakalale ban pentigna ya gajing bha jing miat jong ka imlang salang bat ban penne ya ki jaka ki puta bat banyada na gajing sha ban ben na ki barjalla ki por jukaan kani ka sungku singi ba sapunyo kepada ka singi bala sud gashor bat la pondok long snam ya ki isu nam ta ban ki ban ksar nam taban yakun nam taban kren yak tekimat kicura kibak ta madyam yakari bakajat ndu kuwai ari kertiang dien bangi pai ngis ngoba akcingya lenti jong kaseng gile kendu ya subun ba akta jik tenju cimpen tarha na kawai ka samoi terekam sya kawai pat kawai samoi terekam kijumi kita jingi tenju habagi kren yak isu ba pero kan kupupat kan mau samlaramon bakita hinok sun kemdei Bedan tang sabar jakayi yang rekmi una sabar kayi. Sarkar nak kapor lapi ang ka sarkar jala, lapi ang ka sarkar India kapus persang kunduban paria jaki isu hajiat lenti jongka. An pen kan mau kai bajia hi arjar nyo arjar khandai terder. Kladon ke jingtong por bi yaki isu uranium bagi orang ba kaseng ki por. Kladon ke jingtong jaki perdo persnam ban paria jaki isu. Badadon du ke jingtong bat ban sim jengim jungilam jong ki isu ringa ngobondong kaseng kebayang hakelenti jong kohok bat kajing sisa ngimdon kam kita kinung yada andai play try kandan ulong kai ikhtiar bat ulong kasti banjada ya uwei poi dukhot bami semadan ban kren ban yaki ngam ki ban ksar kham tam ban sha ajing terha nam taki tauba tausan jong gari bekajat jugoi kanai kasni kami pen kan mau ya kita ki sauphonyo tali kita di momer di mau jam ringah kuat abandong kisah punya utali kisnam kam day nam takanam kaburam menrai kadai nam takikam dia kabangi kuat makajat pendiri jungi kan songsengan bat ngi kuat kajat pendiri jungi kelong trai halor ka kendau ka siap bat kita ki nong kenti jong kajat pendiri jungi kem day ban syak klon bat klem syak keni hakabor junur junur hakiri kisngi ngang yai kran bat ngi pen kemau ya ki shu paper ka arsnem manswa na keni ka ju ka caka pasdang terpilih ading ban kelang ban penkemau sarkar bagi kuat pentirkam ya ka ai lebih nyuma ko ki parari ki pado prasnam pedang jingi lenti pedang kejim kom song thaj ban ya kran ni kita ki isu ho arjat khat khandai nak liang sarkar kelapas tak resolution resolusi bandong hadu menta lari dengan baya kedekamat dang up ya kata garai nak sarkar dia kacing keli galong ya kata kaan peladon lupa Nadu warja kantor pengatip kom ke MRSA Shanu kadon bat balai ke sekar kamla pon beterikam kom ki khot jung bajaj benriu ngaso kham tam ki pajba hakleng jong obri tram anai kali tang ya ki su kalale ayu bilang ik ta kinong thongan kilale ayu te pos ke triat hab ngi pha ki ban thau ki an ki kwa ki pha ki ban pentrikam te ki an kat bang nang ya kan kita ki an ki bang bianda ya kari bakajaj bedo kuwai bloy lami kita iar mangkalai panong bagi kwa lentiral hapo jong ka bri nyo terap go kilai sansnem wat persang pan aiding ya KSU ikwa pentrikam ya ki an ki mangi khimi lenti bat kom ka jaj pendro ko bai lala ki le mala ki persang ya ka ban thambor ya ka ei ka ba ngi persang sobonong kan ma warjat khat nyu de tang ka jing sang han dai ki thamba samta kanti la dai dai ki khot KSU sia jarngot parung halong ru ngasoborong gilong blokloi ngi pha ikene ka kerwo